Koi sei lim lim. Ai jong Covid ka koi sei ai jong mate. Kidalna ja tuite tun. Kilau gen kei in a tulai tak, ei Zomi sung beh hi tuan louvin. Nung deuh a hi Korea lam a ma, tua. Chini upmo thugen khat chi jeu ni tua khat ong ong mai cha tua tang tu kilau ngei ngai in a. Ka koi sei kisut ding jong kilau e ma. Tua chang ka koi sei kisutna hanga cancer jong piang sak hi chi. Tua pan Korea te kiang pan ong kipan he dan hi Korea te, Korea gam pan ma. Tua hin tua toh kisai a kei kan jo tan tan le. Ka koi sei pen bang hang cancer piang sak, piang sak ding mo, piang sak lou ding mo, chi te bel. Mai lam hun a bel thei kha hi mate. Amau a bol te toh, a sit te toh, a lungsim u se luang, ong bol gop ding ahi kei vo le bel tu chang chang. Om nai lou chi ni ma a tomin. In bang hang hi thei, bang hang om nai lou chi thei hiam chi ken jong. Ka mo gen hi lou in a. Ya, chidamna lam toh kisai ma, leitung bup kipolna hi jong hi US a chidamna toh kisai kipolna ma, mipil te thugenna te, muhkhetna te ong gen ning ma. Ka koi sei te i nasep jia chi ni ma hi kidalna ja tuite nasep jia tom tel thei diang gen ning in toh kichang. Kidalna ja tuite i side effect china a hoilouna om ma e na khempeuh ma ja tui je jong a hoilouna. Tua te om in a. Tua na, Covid hanga cancer piang chi jong tua dan nam khat ma hung suak thei e ma upmo thugen. Evidence china teti muhkhetna taktak um nai lou ma tua dan thu tam mama e ma. Ka koi sei khat, a kibol chiang a i thei ding. Ka koi sei khat mipi tunga i jat ding chiang a, bang a sin teng pai bang dan a kibol in a bang hun chiang a mipi tung jat ding a kibol khia chi ma tua jong gen nom inge ma. In tua teng bel, tel thei ding a tom thei pen pen ang gen ning ma. Kidalna ja tui pen US bang hile naupang te kisun, a kha kha kisun to deu deu mate kum khat dong bang, suak chel a kisun kha ni, kha li, kha guk, tua kha chang kum khat, tua chang kum li pan kum guk kikal, tua kha chang kum 11 le 12 kikal a khat vei kisun, tua chang 16, 18 kikal a kisun e ma, a diak bang kum khat noi pen kisun ai ve, ai na, tua hin kidah mama, ai na tun ka koi sei kisut hanga cancer piang thei chi toh Covid hanga chi toh flu shot chin kum sim bang US te kisun den bang chi le kum US a khua vot phal bi hun chi ni ma tu hun ta chang a hi, September, October, November, December kima flu pen om den e ma. Tua dan a dia ka koi sei kum sim kisut ko le. Tua cha hi ka koi sei te kisun kei le hang. Ala hoi na bang ja om chi tua ang gen nom e. Ina tampi takin cancer piang sak tu hun chang cancer tampi taka piang chi khong a jong kilau kei cha ma. Ka koi sei pen gen ding hi le hang. A tamjo pen hi a i vun sung chi jao ni i pumpi tunga kisun ai ve ma pa ha. Kisun hiam chi le hi ka koi sei te pen a natna lungno i a them neng suak ve. Gentehna natna khat ung lut chiang a i pumpi in a bang chi nasep hiam chi dang gen masa leng natna lim lim khat ung lut chia gentehna, TB bang, TB ai jong, natgual chi ne, natgual natna lungno pen virus ai ve, natna lungno jong bacteria virus chi om e ma, in tua dan hin. Virus lungno khat bang lut chi ne, natna lungno khat lut chia i pumpi sunga, i sisan sunga chi ne, tuiphiu, tuini u chi dan om ma, tua khe chang a. Tua tuini u te bel i sisan tom ma tom lou chi, sisan mal hi na, i si tom chi, i chi chi te ma, i sisan mal tom i chi te hin. Tuiphiu u i chi cha Kol pau hin, ei pau a bel ka gen dan di. Om tuan kei na, tua i sisan sunga natna lut chang a do ding te om chi jeo ne. Tua a do ding te dam dam a ang kah to in a tua natna pen a si dong a chi ni do u e ma. Tua hanga i chi khong natna lut le i chi pen sa e ma. Tua a do na a la na i ve tua i chi khong sa e ma. Tua dan hi na, tua i chang a tua a do chang a pol khat te hi le do gentehna sikhum junkhum khong nei ding chi ni ma, kal nat khong nei, lungtang nat khong nei le hang. Tua a do na hanga bang chi pumpin do zo gai bang a ya. Do zo pa se set lou in a tua sikhum nei te bang hi da bang chi hiam chi le. A sikhum u ka mang in a. La hoi dinmun kitung chi jeo nei nat ni gil nei le hang. Aya ka koi sei te kisun le chen bang chi ding. Kidalna ja tui te nasep chiang a. Tua natna lungno taktak ung lut ma. Natna lungno i a them neng ma. Natna lungno i a them neng chi jeo nei tel thei dia. A them neng amau bel, pilna to ai chang a, hi a hi dan om ve. Tua a them neng bek tua tui sunga koi u hi e. Tua changa bang chi hiam chule pumpi sung tua ung lut changa natna taktak hi lian lou, natna lungnou taktak hi lian lou ahi changa i pumpin natna lungnou bel lakna lungnou a them neng dan sa ka cha tua ding toh kisai a natna ado ding te chi ne, dena tuiphiu u tak pana jong, a tuiphiu u ahi jong adang atom tom antibodies chen natna dong, natna ado ding te, chu jeng ne galkap te i pumpi sunga pai khia e. Tua hin aman gentehna tulai tak, bang chu gen di ya, kakoise laka bang hile, i bang e tang chi ya measles e Kol pao a, ut tet mo tang mo. Tua bang a dinga bang ei naopang te kisun sun ahi ve mo. Tua i sut changa, tomchik i sut changa, aman i pumpi na tua na chiam te ina, tua i natna do ding ten, ei hi taka natna lungnou ung lut hi ei chiam au na kiging khol sa min, tua natna lungnou dan pen ama. Tua ung lut jen, ung lut a, ung lut a le, mailam huna a kiging sa um hi pa e. Gentehna insung khat a guta ung lut ding hina, guta lian ung lut ma chi jeng ne, guta ung lut som a yang, ung lut taktak lian nai lou chi jeng ne gentehna hile. Tua dan hin, tua pen ei kiging khol sa um thei pa e. Tua dan ma banga i natna, i pumpi sunga natna ado ding te jong ei hi ung lut a le, i pen tom ung lut nge cha kiging sa um hi pa, a natna taktak ung lut cha bang chi ado ding te ready sa um chi ni ma, a kiging sa mai cha natna khat ung lut taktak cha pen tua pen i pumpi a ado ding te na do jo vai cha ei, dena sukhum nei te, ei jong natna gil nei te bang hile, i thuak lah ding ja thuak lah lou chi jeng ni. Tua hi mo natna dal, natna kida, natna dal na sa tui chi cha, natna ngah non vet lou ina, natna ngah lou na dinga ung bol hi lou. Natna i ngah jen jen le ung lut ding, ung lut jen jen a le, a ready sa, kiging sa, natna do ding te, galkap te pumpi sunga ung um chi jeng ni. Tua dan, tel ni mate tua cha. Bahang tua le kakoise kidal na sa tui tampi tak kibol chi le. Natna lungnou te jong, gentehna, TB hile jong natna lungnou atuam, a um dan atuam, mate a pian jia atuam. Tua kichanga, dena ka chi tang ahi jong, tua kichanga bang ahi a, ei, sik keu seu, sik kek seu khong, sik phaleng gung lut, chi chi hi veng mo, gung lut thei ven mo, sik khong, a kek seu khong pan jong, tua dan khong jong, kakoise kisun hi ve mo. Bang chule a natna lungnou kibang lou e. Tua cha, natna lungnou kidal na sa tui pen nam tampi bol na pen, a natna lungnou piangsak jong kibang lou cha, i kisut ko le tom ta. Tua nan tel ni mate. Ina, pol khat kakoise te changa pen amau a natna lungnou, banga, a la, a khauh jo deu a, a them neng kihi thei lou vai changa, a khauh jo deu a, banga i dena ka chi tang pen bang hile, life lesson chena, a lungnou pen, a hing ma suak lou le, a lungnou ma ngiat toh kibang a them neng hi non lou ma, tua dan ung sut kul, tua lou a kingah lou vai changa hin, tua cha naopai te khong, amau jong tua dan a, a khauh jo deu te cha naopai te ahi jong ma, tua i natna do jo lou a, a china na, tua dan tha nei lou te, HIV nei te, chi dan khong cancer nei te khong ma ung sun lou pa ding e, tua cha, natna kidal na sa tui khat le khat pen, i kuate sut huai lou, bang ahi a kuate sut huai chi khong jong hoi taka om sese dem mo. Ka gen nop na tua hi na in, i naopang te bang, tua le tulai tak kakoise sun leng la huai chi ding ina, sun kei ngei ngai leng a la huai dan gen ding hi le hang. Nung kum a jong i mu thei pa dia kong gen na hi e, in a khua, i kham tunga Tedim khua khat a mate, i bang ahi a tua tang i chi te, Mister Wet te pen. Kilo ji ji e, bahang chule i gam a hoi lou changa, kakoise te ina tua naopang kum 1 noi te, a kha kha i sut ding te, ei kisun jo non lou e. I kisut jo non lou cha bang che, tua natna lungnou te jong ung tam hi pa e, tua khua kilo ji ji a khua gen kei ning in ma, tua hi na, bahang chule tua kakoise te kisun lou pa i cha tun nung in i gam hoi lou na hanga tua natna kakoise kisut lou na hanga natna tampi kilo ji ji e mo. In, tua cha hi natna lungnou hanga a piang natna te pen kidal thei e mo. In, a yang sikhum jun khum chi dan, sikhang chi dan te chang kidal thei lou mo. Tua cha kakoise om na le kidal na sa tui om lou e, sikhang chi khong. Tua hin, i thei ding a, tua ka chi dan a kakoise te pen, natna lungnou hanga a piang te pe ka dia, kakoise chin. A natna bel kingah ve ve. A ya, i ung lut ma, ung lut tak tak cha i do jo na ding a. Tua a tom e kisun khol suak ma, tua khat i thei ding. Ina, pol khat in chia kakoise, ya hi mun tanga US a bang a gen ma amau pen. Kakwesi flu shot kum sima kisun. Bang tua leo leo chang, kum sima kisut kol hiam chele, kum sima anatna lungno pen kikhel khel e. Ka flu ichi to koi cheni ma. Tua a virus natna lungno pen kum sim kikhel khel e changa. Tua kikhel lamli, namli apiangsak pi vel flu apiangsak to koi apiangsak pen li, namli. Virus namli kim hina tua namli a, tua tang kum sima kilai lai. Mai kum chang hi hi zel, an a bak um ki ka chang nambat ni na hi zel le cha tua dinga ma, tua dinga ama alai lai u e Kakwesi u pen ma, tua khat kum, tua hanga kum sima kisut kol e ma. In ko bang kum sima August kha kho kisun le hoi, hoi pen pen ma Kakwesi i kisut kit changa dal dena ka che anatna lungno te ado ding te ung pai khepa chi hi lo vena. I kisut kit jo kal thum kal li bang jakai thei ye. Tua cha pol khat in hi mun ta flu shot bang kisun leng. I to koi kijalna bang i sut changa bang chi. Kina ve ve e i chi bang na joi na chi ke ma. Ata tak pen, tua na natna do na, i pumpi so i natna lungno ado na, ung pai khiat ma kal thum kal li kisapa ma. Tua ung pai khe nai lo, tua natna lungno na ngah le bel, ngah ve ve ding e ma. Do zo nai lo ding. Ma tua khat i thei ding hi. In ta khe chang Kakwesi lim lim pen dena ka chi dan na, kidalna zatui chi pen natna ngah lo ding chi nai lo, natna lut tak tak le, ado khe zo ding a ei, tom cha a kisun kho le ma, anatna lungno a them neng suak ve, anatna lungno jo ke a them neng. I pumpi na chapte theina dinga. Tua i kisut changa, bang um thei hiam chi le, i kisut kit chang hi, i kisutna khong bok thei ma, ta cha i chi nuam lo thei ma e ma. I chi nuam lo thei gen te na, i chi tom sa thei. Nao ngek te bang tun Kakwesi kisun ta ngek na den thei ding ma te i ta te. Kakwesi kisut kit changa, a khe khong gol sa phe a kisun ai changa, gol sa na, a chi sa na kapin an ne zo lo chi na, a um thei ma ding hi, bang hang hiam chi le, anatna lungno i them neng ai changa ma tua khat ma, ta pen la huai lo e ma. Ai, ala huai dinmun jong um thei. Ala huai dinmun chi changa, banga, amau Kakwesi khat abol ding u changa, i dena Kakwesi side effect teng gen ding hi lang ala huai na te, tom che kong gen ding hi lang ala huai chi chang, si ja dong dinga ala huai le, si ja dong de ala huai lo um. In amau Kakwesi khat abol ding u changa, a set tampi um hi jia ve mo, ei chi dana a ut bang khat hung bol ina, tua changa mi tampi tak thung jat dinga, a kihi pa hi lo ve ma, a pat masa amau Kakwesi khat bang tun gen te na Covid bang hi le, Covid Kakwesi, Covid tam luai changa, tua Covid a dinga natna tam mama khat, hi ku Kakwesi hanga bang che. Noptuamna tam jo ding mo, noptuamna, mipi a ding noptuamna tam jo ding mo, tom jo ding chi pen. A en ding a phoisi um hi, a phoisi chi cha kipolna um e ma. Tuni i gam te ka hi le FDA nei ve, FDA chi jao ne tomin ma. Ina i an ne kila zatui te hi te i a si tha ja te so i an nek te pen. Mipi a ding chidamna to kituak mo kituak lo hiam chi pen a sit a phoisi um hi. Tua te pen ama Kakwesi bol te to kijopna um hi jen jen lo. Ma, tua hin khat i thei dinga, i gam hoi ding, i gam hoi lo dingin FDA teng ginat kei le bel i gam sunga bang tom tam pa ding hiam chi le a tuam tuam zatui hoi lo, chidamna to kituak lo an nek khong tam ding hi pa. Tua khat ma FDA te nasep hi e. Tua hin tua Kakwesi te jong mipi a ding hoi mo hoi lo chi pen. Tua FDA chi kipolna te na ma mipil le, mipil tampi chi jiam ne mipil siawan, siawan, a sem ai jong siawan a sem, a sem non lo a hi, tua hi mipi chidamna lam dia a sem te mipil tampi tua te kipolna hi ma. Ten sit u e ma, tua cha ei u mo dana e gen te na sum dei man khonga Kakwesi bol ina, yo china ama ung kizuak ngai ngai hi lo tua khat kong thei jang nopna ma. Tua hin, ei Kolgam khong gam jong ten bel i FDA phoisi tua a sit te bel na se lo lo thei e ma, chi mai ni gina lo lo thei. Ai hang ina, Kakwesi khong hi la gen te na mau, kei ka um ma thu ka gen hi e. US a bang ama FDA khau luai thei ding dan tuna mau, Sen gam pan ung lut chi khong, Kolgam pan ung lut te bang mo, i be bung khong e tua dan i mo tom tom te bang mau, sit sit set ina atunga e cancer a piang sak thei dat pa hi chi at sit set e tua cha, kei bang hi Sen mo a bol i pong mo Sen pan lut te pol chi khong mo, tua dan Sen pan ang lut tampi tak bang cancer piang sak thei china tua dan ki at ina ne kei leng hoi pen pen e mo, ini Kolgam pan ang lut te jong pol khat amau, i gen tang tang u ai hang, chi mai ni, amau i sit khak lou dinga ung lut jong um veve ding e. Tua dan ka chinopna hin US bang a FDA uva phoi e si chini tua a sit te pen nase lou, gina lou hi jia. Tua cha US ijat ngam khat kakoi si pen gamjong ten jang ngam ding e, ka gen nopna telna, na tel u tam mo ka gen nopna US ina ajat kakoi si khat pen bel, kei khat ileng ken sit jou lou kai cha ba ka gam a, mate i Kawlgam bang ahile, ama FDA ten sit sese lou a, US in jong jang ai cha en jong jang nei chi a, ajang jeu jong um thei. Ka um mo thu ka gen e tua pen bang chele, ei Kawlgam kho FDA pen nase lou lou lel chi mai ni ma i gam hoi lou to, hilai ina tulai tak bang. Tua dan in um ing ma. Ka chinopna ken, kakoi si khat pen, ut bang bang a, chini, sum ngah nop mana na leitung a bal kisem hi gai ma. Ayang tina ka chi dana, mipi ung kem ding, mipi i phattuamna um lou ding pi, mat mipi i siatna bol ding pi khat pen bel, tua phoi si i chi tuam tuam dana, FDA um ding, FDA ma hile, amau hi kakoi si to kisai hi amu khiatna teu, hoi mo hoi lou, mipi a ding la hoi mo la hoi lou, a kakoi si sunga apa te pet apa ding tang ma akihel hiam, chi khang e, ta chang, hi natna lungno ado ding te, i pumpi sunga ado ding te, apai khe takpi hiam, mate to ahoi takpi hiam chi asit chi dan a phoi si jong mo kipolna jong nei la hi FDA hi lou mo, tua dan hi. Tua changa, kakoi si te pen, leitung selo mama in, chi mai ni leitung selo mama in, tua kakoi si asit te in jong sum bek na du lua ina na sit lou. Tua kit chang, tua ai chang a na juak sak chine ta cha FDA ten jong sum na du lou mama ina chi jang ni tua kipolna ten. Tua kipol ngei ngai ina kakoi si leitung a mihing te i phattuamna ding olmo non lou sum bek mu lua u a leitung tua hunung tung le bel leitung a se mama hung suak jeu hin chin ma. Tua dinmun hung tung ahi kei nak buang le bel kakoi si khat pen ma. Tua US te ijat chi jeu ni ya de gam thupi cha kakoi si khat. US te ijat kakoi si khat pen. Mipi a ding a siatna ahi ding khat bel hung bol lou ding u. Chi khat tua hung phoksak nom phai ngei ma. In toi cha COVID kakoi si chi khong. Denai chi ei bang COVID kakoi si pol a ya bang um a ya mo bang a atom tom US te tho chi ma. Ung a min sen te tho bang kijang ngam lou deu pa e ma. In tua atho te i, atho gam te to jong kisai pian di, atho gam te i ginat na ginat lou na tua asit te gina mo gina lou chi tua tung tua na jong ki en pian e siang gen leng toi cha kakoi si khat pen amau company, zatui company gam tom tom a om hin amau atho gam te a jong et kul pian e ma toi cha sen te a bang siang gen le kidih khol lou suak e in tom man joi chang a, COVID kakoi si bang akinga chila sen te a tom man joi chang a to chang en US ten la amau tho te khong amau gam mi te a di usa pi jo chini deisak jo leitung bu bong pe jo lou vai cha chi jeu ni i kisut chila bang sen te a kei bang a kisun e nau pai lai tak kisun ayang denai chi dana lungsim selo mama ahi a chini mang pa wa le ethics kichina. Siavan khat ahile, siavan i jui ding ethics ko chin te baya. Jui lou pha phamo chini tua, thuman taka jui lou i phamo thu siavan khat ahile kinei e. Siama khat ahile jong ethics china hi pen mipi i siatna ding pe uma nei lou ding chi lungsim hung kituen hi e. Ka chi jang sang ka ka u cha a beisan jong gen ning ina. Siavan siama i jong chidamna lam ta kisai research bol ding tu ti tana china. Tua dana bol ding te i jong a i lungsim a, i lungsim nei lou a phamo mihing khat tua dan lam to sem ding a. A kipe khat in i nei lou phamo pen ethics hi e ma. Ethics china. Manga mi i siatna ding bol ni lou ding. Again te na, na thei lou. Na thei lou khat ahile, thei ke ngei chi jo ding ina. Na thei lou pi pe a thei dan a kan mui nang mo bang ahi lou ding. Mau siavan siama khat na hile. Tua pen ung kihi lai ve do no harm china. Phattuamna na hi jo kia le mi a ding siatna a bol ding, ahi ding khat. Zatui e jong tua dan hi ke yo. Tua pen ko hi se zato lama a sem siavan siama chini tua a nuai lama te bel, a nuai lam ka che chang siavan siama a nuai a. Na sei chi khong te bel om suk deu deu in amau bang dan a kihil ken thei keng ma. Ayang ko siavan siama khat le. Tun keima hi mun tang le US a sang ka kikena. Tua dan ang kihil le ma. Ethics thupi sak mama u, manga ko, manga i, mipi a dia phattuamna i nei, pebek i hi ding chi khong ma. Tua pen, siang gen leng, zato lama a sem ngei lou te chini. Tua ten tua dan amau a nei kitam lou. Gentehna, media la, media a sem chini, media a sem ten jong, media ethics nei ding e. Mipi a dia tatak amau, tentan sangkah hoina thupina pe tatak pen, i bang hiam chih le, tua dan a, alai jong thupi ma ina, i lungsim hoi, lungsim chini mipi a dinga, phattuamna i bolna ding, i jui ding, i nasep taktak chiang a, athupi ahi. Ei a dan hile Pathen thu toh kituak chi jeu ni ma, mi a ding siatna apiang lou ding te, tua dan a, i jui ding, ethics um e ma, ina, Mangpau a ka gen na hi na, tua dan i jui ding um e, i jui thukhun chi jeu ni, in, tua dan a um hi na, Aya, ei tulai tak media khong a sem te jong Facebook khong a jong social media a sem te bang le. Ethics nei lou cha mi a tang gumang e tua te khong ethics toh kituak lou e, media ethics toh. Ta chang thuman lou khong, thuman dan a i at gop khong ma page khong. Tadian sem ten chani tadian gen ten. Thuman ma man lou kan masa lou yut bang thu khoi gen khong chi khong. Tua pen sangkah pilna taktak sanga va sen le chin tua te na jat lou ding chin kihil ding e. Tua pen a, achi khan nem ha. In pilna khat a hi, a media bek hilou, chidamna lam bek hilou. Gentehna sepoy bek jong ahi jong pilna khat lim lim a, mipi toh kijopna dia i sepna kah le, mipi a dia phattuamna ding sep ding chi hi chi pen hung ki, na khil mama ding, jui ding te pen kihil mama ding hi, tua te pen i jui kei a le, a um yen ding, a gual jo, a lohching ding toh kipat hang, a yang, a kilohching vet lou, kisuak e ma tua. Tua ethics nei lou sia wan jong mihing jong bel um thei veve e ma, um thei veve e ma. In, aya atam jo hi kipolna te a pen, denai chi dana kipolna te a mimal khat mimal ni bek hilou e, mi tampi gentehna. WHO bang hile leitung bup chidamna lam toh kisai chini, gam tom tom pana kipolna anei koi koi hina, tua gam tom tom pana a kisem khom ngei ngai cha. Tua te thugen chi khong toh chang hi CDC chin US a ma hi natna lam toh kisai, natna khat apian jia amau tua hoi taka research tu ti tana akibol sa chin i mu khiatna tampi gom khom in tua sung pana bang teng thupi hiam chi agom khom ma tua dan pana mipi thei dinga ma um gen khia. Tua dan te lai at ai jong tua dan te i thugen te bek akilai ma. Tua hin, ka gen nopna, upmo thu a khat hi khat le ni, chi dan khong som, mi som khong hi thugen, chi dan khong pen, kila thei jiau lou e na khat lim lim, ma mani kichi thei jiau lou. In, tua dan a research tampi akibol. Ma natna khat ai jong, ka koi se ai jong tua research akibol te ma akijang. Man mo man lou chi akhensat. Acid tel chini kipolna te um hi chi tuang gen nom i ngei ma.